79-ის. Melone non ne voleva. Ho detto che ce l'ho assai e non posso portare pesanti qualcosa. არ წაიღო, ნესვი არ წაიღო. ამის დაიყო? და 79 წლის იყო და ისე ლამაზად გამოიყურებოდა, ისე კარგად გამოიყურებოდა, რომ რა ვიცი, მანქანით მოვიდა. ძალიან ისე ცხოვრობენ რა, ჯანმრთელად და ძლებენ დიდხანს. ცოცხლობენ. ჩემი ხურდები. ჩაუყრია ჯერაც მინდა formaggio quello è? რა არის? Formaggio? Vedi di qua. აუ რა აიუნები აქვთ. Parmigiano? აქეთ აივანი, აქეთ აივანი. Quello nostro che იქეთ და ჩემის ოთახშიც აივანია. მთელ კლუბში აივნები აქვს. ყველი? ო. Cacchio quello. Poi c'è quello. Ah, ecco, questo è il formaggio da fare l'insalata, vedi, questo è già. Poi c'è Ahimè. carne macinata. Poi c'è quello per gatti. Questo è per i gatti. No, quello formaggio. Per i gatti, sì. Teozia, tu porzi a C'è anche rosso. Ah, ok, scatevi sai stesso. Anche quello per gatti? აქ სადღაც კატები ამას. Non lo trovo. Scatevi sai. C'è anche rosso per... Ok, quello per noi, quelli per gatti. Scatevi sai. Ma la pesca morta affumicata non l'ha presa. Quello è? Cosa c'è qua? 83 წლის მოხუცი. Non lo so. Quello osso. Rosso per gli alberi. E quello per gatti. აი ესეთი დახეხილი ყველები იყიდება შეკვრებით. და ძალიან იაფიღირს 2 ევრო. საქართველოში ყველაზე პატარა დახეხილი ყველი ღირს 17 ლარი თუ რაღაც, 7-8 ლარი. Parmigiano stagionato oltre 30 mesi. აქაური ყველის და მაკარონის. 30 mesi? Vedi qua, 0,504 grammi a 25,50. Allora, quello 25? 12 30 mesi. 30 mesi. E sei 30 mesi. Più stagionato. Ho dati twist da zolebi. Ho dati, hanno dato promessi zolebi o prozoliders. Sai che? ეს ის Ho dati twist da zolebi 1 kilo ghirs, 25 euro. ის ყველი ყოფილი. Dixnisari o prozoliders. ეს რბილია. Poi ho ripesato 622 grammi a 25,50. Quello 15 euro arriva. 15,86. No, è 15 euro sia. Costa tanto. ესა? Dipende. Però ho dati twist da zolebi. A lui poi diamo 1 o 2 bustine di quelle. Eurospin, pesto, prosciutto crudo, centro calvasia e tagliato. Assaggia. დიდად არ უყვარს თქო ხორცი. Quello ოთხაში. Non lo vuole assaggiare? No. No. მარტო ქათმის თქო. solo per vedere. პიცა. გუშინაც გაგვიკეთა ისა ფენოვანი ცომით. Sati გვიგიდე? შენ ხო გაგვიკეთ? Ai, მეთქი ჩემს. ეს ცომი ნაყიდია? მე ჩემს მე კიდე იყიდე. მაგამ ლობიანები და ხაჭაპურები გამოაცხო. თეამ პიცა გაგვიკეთა ოღონდ სხვანაირი. ბოსტნეულისით. ყაბახი.
ეს რომელი ყველია? მოცარელი. ის ძალიან კაი იყო მაგასთან როჭამით. ჭადთან. ეს არ ვიცი. ის ძალიან კაი გავდა ქართულ ყველს. No, non c'è bisogno, siamo tre. Sì, Ciao. come sempre. Ok. ლავას. Si apre. ოპა. Si metteva il pane. Ursa da che te non ci Vedi qua? Ah. Si apre, guarda. Ah. Si metteva il pane. Sinandelia, ako pure sala che te. Sì, sì. Così e così. ოპლა. Con რკინა რო questo, ეს რკინა მე ის მეგონა ბუხრის საჩიჩქნი. Così sì. E fai il tavolo più grande per mangiare. Hai visto come sta, no? È bello. ხო. Amazon. ამაზე ვუთარგმნე Si ჭურჭ. chiamava Amazon utardne. banca. Perché fa da tavolo per mangiare. Però qua dentro si conservava il pane Si conserva. a lievitare. Anche quelli antichi e quelli. 200 წლის წინანდელი მაგიდაო. Le ho comprate queste Teo. სკამებით? ეს ბებიას ნაკონია. Queste le ho comprate. მიდვა კაკა ეს ბებიას ნაკონია. ამის ბებიას არის 86 წლის და ამის ბებია რამდენი წლის იქნება? Anche quello è antico, anche quello. ხო, თითქმის ესა თქო რა ქვია ვუთარგმნე, იტალიურად ვუთხარი რომ საოჯახო ჭურჭელზე ვგიჟდები თქო რა, მიყვარს თქო და ადგა და მათ ჩვენა 200 წლის წინანდელი ის არისო, მაგიდაო. magari buono Buono? Questo sì. ყვარებია ეგეთი Vieni a რაღაცეები. vedere questo, vieni. Faccio, vieni. Vedi come strano questa. Si chiama console. აი ბებიას ოთახი. Console. Guarda quanto è strano. მაგარი მაგიდა. Chiave per scrivere. È molto antica questa. buono. Bella, sì. bella sì, Bella. sì. Però puoi conservare poco. Quelli non antichi, ეს არ i არისო? comodini no. აა, questo no. sì. ეს არ არისო ძველიო. Questo sì. Questo sì. ეს არისო. Cassettone. Questo si chiama cassettone. Quello è armadio, molto antico pure. აი. ყვარებია ძველი. Le poltroncine no. Questa sedia è bella antica, vedi? Vediamo con i camici. Oh, buono. Questa è bella. Zallamasi, bella. Questo dobbiamo togliere le camicie per fare la foto. Anche il cassettone di mamma è antico, Il cassettone è molto antico. Aiuani. Questo qua. Aiuani. Questo qua, vedi? Anche l'arazzo è antico. ეს მომეწონა ძალიან კედელში გაკეთებული ის. Faccio. Questa qua. Per appendere la roba. Questo per mettere gli ombrelli bagnati. Vedi? Ecco. E così. აი ისინი ნახატები და ისინი აქვს Buonasera, თელოთახში. siamo pronti? Pronti a per mangiare. Se lasci aperto viene un bel venticello. ძალიან განაცხადი. Però accesa Fresco. condens. Fresco. მოვიდნენ ეგრევე მიხვდნენ. Non c'è quelle bianche, solo ci sono 2 o 3. Se vengono. ბებიას უყვარს ძალიან მტრედები. 30 მტრედი ყავს მოშინაურება. ერთი ცალი მომკვდა რა გუშინ და ძალიან ნერვიულობს. აი მას განიცდის კიდე მოხუცია ყო ფეხი როგორა.
30 ყავს მოშინაურებული და მოდიან წყალზე და საჭმელს. ვაიმე, ამაივნის წმენდა. მე ვწმინდა ტრედები მაგარი ისინი არიან. მოემატება. ხო შეხედავენ და მოემატება. ან მე რო გავიდე, ხო მე ვხვდებიან რომ საჭმელს ვაზრებ და მომვა. Opa. ორი, 5, 6, 7, 8, 11. 12, 13. ორი მოემატა. კიდე იყურებიან ეს. Opa. დაჭრა არ გადამიღია, მაგრამ აუ ძალიან ლამაზია. როგორ არის? ძალიან ლამაზია. Beautiful, beautiful. არა, ინგლისური მცოდნია. ცოტა. Questa era la pappa.